Banɛ te kɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ kä 12 kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Mal kɛɛliw jɛ wä kä yɛ gua̱thnikun diaal in cieŋ yɛn diaal thi̱n. Ɣän gatdun ɛ Ruɔ̱ɔ̱k Ga̱a̱y. Mi thiec ji̱n bek kɛ ŋä ri̱wdan mi di̱i̱t cɛ liŋ. Kɛ min yi tuɔɔr i̱ ciëndan rɛy cieŋ lɔkä. Ko̱r yi tɛɛr kamä Kitgwang kɛnɛ SPLM-IO. Ɛ täämɛ kualɛ ben kɛ ɣöö ɛ täämɛ kuec kɛ latdɛ ɛ nɛy tin kɔn in te kä social media kɛ ɣöö ji̱ social media go̱r kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ dee ruaacni te tɔ̱ ka̱a̱cni dee kɛ lat ɛ kɛn. Dee cap tin te rɛy cieŋ lɔkä dee kɛ wulɛ nyieny kärɔ̱diɛn. La kualɛ ben kɛ ɣöö nɛnɛ jɛ nɛn ɛ ko̱r. Tëëri naan in tɛɛr kɛnɛ jɛ. Kä tukdɛ mɛn. Ji̱ SPLM-IO nɛy tin ka̱pkɛ as the coming president of the Republic of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny. Division in te rɛy cieŋ lɔkä. Jɛ rɔl tin kɔn in te rɛy cieŋ lɔkä. Lar kä jɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ cieŋ ɛ pan. Mëë nhɔk kɔ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ bi ji̱ Kitgwang bikɛ nyuur ɛ cieŋ lɔkä. Ciɛ power diɛn ɛ power da kɛ ɣöö cakɔ kɛ guic ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ ji̱ dhɔaar. Mä yikɛ ben mä tekɛ nyuur ɛ ciëënikiɛn kɛ tɛkɛ wɛn mi a rial kä kɛn kɛ ɣöö bikɛ nyuur thi̱n. A kɛ nyuur ɛ wanɔ lakin kɛn thikɛ luaŋ. Ca tuuk kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ ca thuɔk däbabɛ ca mobilize kɛn ca jiök no̱o̱ni däbabɛ ca däbabɛ ca no̱o̱ŋ kɛn. Mëë ca guic ji̱ SPLM-IO kɛ ɣöö nɛnɛ ya tuuk jɛn ɛ luŋu. No̱o̱ŋɛ däbabɛ mɔnä kɛ ko̱r. Ci naath yikɛ nyuur, ci naath yikɛ duɔl, ca wee däbabɛ mɔnä jɛ li̱p kɛ kɛ. Mä wan yɛ wä wiak kɛ ko̱r, birɛ cieŋ bɛ jiääk. Ci jɛ rɔl i̱ tin kɔn in ka̱pkɛ jɛ rɔl wä tɔŋ liee, cikɛ biɛt, cikɛ nyuur. Cäŋ ɛ pan, näkɛ cäŋ kä dhieec. Ca thul ɛ bä li̱eŋ. Ji̱ Kitgwang go̱o̱r kɛn ni ɣöö nɛnɛ dee däbabɛ dee naŋ buur kɛn dee wä ko̱o̱ŋ wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok. Mëë ca lɛ liŋ ji̱ SPLM-IO. Gari, ji̱ Kitgwang, tuɔk kɛ jɛ kɛn mɛ yän nɔ, däbabɛ mɔ no̱o̱ŋ jɛ. Ca gɛ raar ya yuɔr piny ɛ jɛ rɔl wä tɔŋ liɛŋ. Ram in käp control bi da̱a̱ SPLM-IO dee cieŋ lɔk kä kɛɛliw kulu. Min käp jiec bi da̱a̱ IO kɛɛliw. Cɛ jiec cɛ ɣöö dɔr ko̱o̱n nɛ däbabɛ mɔ ni no̱o̱ŋ jɛ walɛ. Mä wee run ni cuk cɔr jɛ no̱o̱ŋ. Ci naath cikɛ jiɛɛn ca ji̱ Kitgwang ca wä jiöön nɛ kɔn go̱o̱r kɔ däbabɛ kɛ ruac. Mɛ ci mɔ ko̱r. Däbabɛ mɛnä kueŋ kɛ jɛ wanɛ ko̱o̱n nɛ bɛ cap ti̱ti̱nä bɛ kɛ guic. Mɛ wi̱c däbɛ wä ben bɛ nyieny kɛ jɛ. Mɛ go̱o̱r yɛn ɛn wä bia wä kɔak kä duun ku kɔn ɛ näk kɔn diaal ɛnu. Yɛn yal a thiac jiɛn. Ca liŋ ni ruac mɔnä kɛn ca mäckiɛn ca kɛ gua̱a̱th kɛn ca ji̱ SPLM-IO ya yɔ̱r mac ɛ kɛn. Ci ji̱ SPLM-IO ci nyieny kɛ kɛ. Ca kɛ juuc rɛy dhɔaar. Ca däbabɛ ca thili mu ji̱ SPLM-IO. Ɛ tämɛ kualɛ lat ɛ jɛ rɔl wut tɔŋ ko̱o̱n nɛ kɔn mi ya wä däbabɛ dɛ ji̱. Ti kɔn mi cälɛ kɛ yɛ. Yɛn ji̱ Kitgwang mi go̱o̱r wä bo̱o̱r wi̱i̱ a bo̱o̱r. Ruac nani lar kɛ ji̱ SPLM-IO. Thilɛ ruac mi di̱i̱t mi lar kɛ. Yɛn ji̱ social media kuëë nä latdɛ. SPLM-IO jɛn inan in tekɛ power rɛy cieŋ lɔkä. Thilɛ faction mi te rɛy cieŋ lɔkä mi tekɛ luaŋ gër SPLM-IO. Min dee lat ɛ dee jiön ɛnɛ lueeth thukun. Kɛ ɣöö tämɛ naŋ jɛ ɛ yɛn ɛ tɛk kɛ nɛy ti cɔal kɛ Ciem Päl Këër kɛnɛ Ciem Da̱ŋ te nyieyni kɛn la ci nyieyni Ciem Päl Këër kɛnɛ Ciem Da̱ŋ. Nyieyni ji̱ SPLM-IO. Kɛnɛ thiac dieen nɛy ti cɔal kɛ Kitgwangni te go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ba kua tin kɔn in kualɛ gaŋ ni cap. Ba wä köö a duun an in näk kɔn. A jɛ ruac nan in no̱o̱ŋ yɛn ɔ yɛn nɛy diaal kulu yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ ji̱ SPLM-IO nɛy tin ka̱pkɛ. A jɛ rɔl Doctor Riek Machar Teny Dhurgon Go̱o̱r. Min ci rɛy cieŋ dɔk kä kɛɛliw kulu yɛ control kɛɛliw. Min te thi̱n ni kɛ 2013 up to now. Min cɛ i̱ dee nɔɔn ɣöö nɛnɛ mi tekɛ faction mi mɔ thiac di̱t mi te rɛy cieŋ gër ɣöö bi te rɛy cieŋ kɛ muthuli bi ta̱a̱ SPLM-IO. Lar kɛ jɛ bä jɛ rɔl wut tɔŋ ko̱o̱n nɛnɛ ji̱ Kitgwang cä kɛ moc 15 yom. Mi wee wä te raan Kitgwang mi jɔc yuɔtdɛ rɛy cieŋ lɔkä. Mi wac wä bäär kɛ dämac. Ji̱n a bi kɔ bɛ lɛp. Mä ji̱ raan Kitgwang ya bi la raan kumɛ ya bi rɔ̱du thilimukɔ.